di kota no soy matadama. Di kota no soy matadama. Haropo mo bulan soy bau kapatayo lidumis au milo oroso Yesus no o mabara ilo dodo motuo ikota no soy mantadama. Tulundot abana moy pasi salajay ikota non soy matadama. Ay sono tumogo sumakit ang matay tulad abanan ang lumohi langadon o pukot natin ay sotuon ikota non soy matadama. Romeo, tulundot abanan pon pasi sabay ikota no soy matadama. Tulundot abanan pon pasi sabay ikota no soy matadama. Oke, osanong tatuong kumadatin yang sanan. Konsikaw da pantamangan kinarahin kumadati isambot kapag yampay ito kapagod tatong bay no. Paing kukuro na piramutan takot ti nakalaso na la tinggin dat page dusun ministry kapaing kuro. Ano pa nakalaso nga mahanta kapakago po niya ilasinding katangoy san. Miyampay da pati lambustom may tako may sisa takapod iswang samayang. Kinarahingan iswang kerjaan sorga konsikaw dat insan po mantadat timpud anwandahay datatong rubay no dat minsingilo mangilo di boras-boras nu imi laman nahakot pangahakan ang panudukan kumadahay. Yang sambayang dahay iswang ran Tuhan Yesus. Amen. Kaya sanong tutuong kumadatin insanan yudisyo dopok di bay no hoy. Mahadaan datid ano katangkid dat boras at pasisiadapan. Adang ka dang matid siodop to kano pa nga
suai at boros sa kanam suai pasimbaran dati it oruan di ko piasya nako kombalak witir di kada pundok ka lambus sa tiyan di sisi hadapan okay. Ino pa ikanihab nga na nakarait to kod noraitan dati ibiliam asaraw ta kano pa ibiliamom o irinohit kaladay minoboros sino minoboros di Biliam. Mano pa dati patulang busa at pangintangan dati di nga giso may bilangan buk kaduna po dam 4 ayat kaduna po dam 5. Kaman pa nga intaluhom iri kasar et ay koeng kokoton di Biliam. Right ko papakamu-amu te ko mamarutum momopol di tulunda Israel. Nga tumanod na pod iswanggot para nabi dan bapak keluaran da kumoduo muka surat 4 na podam turu nga ibiliam no patihom kailohi dat maya no pod kamuratagan om duso nga kinorahingan no pondohom mamagayat ti pangintirungan daw kumat Israel. Mantadat irihit asaraw di Biliam om may nadisyo oboroso om numan disyo anway dat pamusarahan it tulun-tulun dahirid kayo nan di Raja Balak tay ko tulun dat Raja Moab papaharahin dah dat karamayan ba om ino pa'y karamayan di nga manguramati kinorohingan dilo inuman dit Raja Moab patantuo om miyampay daw misok-lisok naulud na dilo dat ibiliam no pondo nga mga lapit tulun da Israel dat rumikot. May to kadadi intangayom pengkurohat kinasunsudan di tulun da Israel. Kabay natin iswang kitab pangintabuan doon na podam 5 ulam hinggo na orikot tokolo tano kolong ay kitab pangintaban doon na podam 5 ayat kaiso dadamo ti Israel paingion dahilod sitim to kom umbal na matidihit Israel di dot may paunsamang di kongonduan dot Moab berzina dengan perempuan Moab. Ino po'y kongonduan di nga mangalapit tulun Israel darumikot korban sembelihan mentok kinorohingan diolo om hirih non diolo da maginakan mantada korban di om sumambah nagi mangkudit kinorohingan di tulun-tulun dat tumbayaan da kinorohingan tika tulun-tulun dat Moab om antakan pun tadi nga ino tulun Israel nga berpasangan miyampay bal pior om irina di minintalang di hot katagadan da kinorohingan kumad Israel kana pa di kinorohingan kumad Musa nga ngoyo rako po ilat tulun-tulun nilo it woyoon om manendo giso itaguangan da kinorohingan de ihirik kayo nandat abahang moid ino pa'y kaun tatagod da kinorohingan dat malab-kalab nga opisok umat Israel
mingkuri kumad tulun Israel. Kana pa di Musa kumad di hakim-hakim Israel. Tisom tiso do kayo mamatay tulun-tulun daw it nokongoy teko nakapasang miampay bal pior. Wah. Pasaro ko dihit hilan negara Filipin bo. Serat oray tanilot hukuman bunuh. Mantad ko ginumuan da pangidar dadah da hilo matu. Gisambo ina pa di kerajaan nga minanaha kaparintad isay na po pangidar patayon ka. Tok kan mati ka akuri at napatay. Ribu Ori ka 1,000. Harap pangidar ada patan ay na ampun timbak. Tok kumurang-kurang. Mati yan na pangidar tiyo dihoy. Nga misuay dah hiti dati. Hiti no pa dati nga buwan tugon hit. Kasaro ko pa dit inadapatan dat hilod Singapura karidi. Kauli na hiti Malaysia nga dianggap hero nagi. Magisusuaya pandangan iti tangkaulun. Nga ilo na pohot hakim-hakim ba Israel nga nanuan da arahan dat nukad hilo man patayo itulundat ay minay panakipasanggit bal pior. Kumano pa nga isay na po nakatano di acara karamayan di patayon. Abo dilo bo. Tok ay mati sagan-sagan na mamatay. Basoy. Nga iyati na pagyati nga kon giya ka kaubasan dati magipatay-patay bo. Dati na po iboros na taagi gina. Tinapolongon nam haro ikanto na ko pa ikapanumbok nga. Ay so no na gisa mo magititibas. Nga aubas sa pumatilom, di tayo si tomod bo. Aubas ka na po mampilas sa mano ko. Na di mampilas ka. Nga ako na po aubas sa suway. Kadang-kadang got oy pipi ni makon dahi manok. Luman piloso, man patayo. Ngam barikot na di sangulo na Israel kay kitab pangintaban do na padam 5 ayat ka 6. Miampay minangigit ta sangulo na tandumidian kumadi kamanakon daw. Miampay o kita Musa insana ni tulun Israel dit dadamot ta sangi hadihad itagwangan da titig tatabon da kemah pertemuan. Sayra na po nakita di Pinihas anak tanak di Eleazar tanak ki Imam Harun tanak Imam Harun ingkakat mo ti siyo ipagilitan di tulun-tulun Israel o ngay siyo pagano tombak ngo siyo gusawo itulun Israel di gisam mahirid kaya nandat pintangan may no di siya taboko godudu hilod di ikusay nagi itando dat numan suhako panangitian katingkod na dihat tusung ga kinarahingan kumatulon da Israel. Ino pa itulon napatay mantad da tusung hindi nga duo na hapo da 4,000 ginumo.
ada 24.000 mantad ke kaboboyuhan di tulun Israel minay among sumambahin di sa sambahon di tulun na Moab. Ginumo na pa di tulun da Israel na napatay mantad da tusong kinarhingan nga doon na po da mapat. Ribu kagumo. Ito kagumo mo tilo. Korikot to po di ribu ay kada borsa ribu. Iti na po kamanda matayom ang iso 2 talo. Hara na po talo magisusuhot. O mo yan na dati agumo. No. Ay, nudi ka piya ko bungo diti kampong takot dito magisusuhot po di matay ka. Magisusuhot nga baru 2-3 orang. Pero hiloho dia 24.000 napatay. Dat mantadidit kung tatagod da kinorohingan ka. Okay. Gulya tako nakagulat pinaindalan nila. Nukad iti sinuratan dati. Iti na po kinamuratagan di togayo di dadamot at ay minggayad ipagilitan na tulun-tulun na kinorohingan. Nagi ikoratuan idi hukuman nga hinonod itaguangan na totobon. Ina pa dito sung kumad Israel nga nakaimpundot rinibuan na tulun na napatay. Isuang pod ayat 8 nga ayat 9 doon na po ang 4,000 napatay. Mantadidi imusan na po umat beriman tinumimong gahirid bait suci. Tetobon na bait suci sumambayang yolo miyampay damihad makianut ay kaampunan kasiyanan mantada kinarahingan kumadi tulun-tulun daw. Okay. Jadi itaguangan insana ni tulun da Israel antakan na padidihom haradihot pinungaranan dat Zimri isi na pati nga wayoon na keluarga Simeon minanggit sa ulo na tando da Midian pinungaranan dat Cosby tanak ko tando mantada sa ulo ni wayoon dahil pagaway. Itaguangan do insana ni tulun Israel di sumamba kinarahingan rinumikat ti siya miyampay di tando dihom nigitan di siya dirikima daw. Iti na po nga iso o tindakan dat ay ipopoin siriba dat koing kakatanam kababayuhan dialo inuman paburuan ipilitan di tulun-tulun dit at tumbayaan da kinarahingan. Jadi nudi pinindalan tokom hirih na matidih dat ay naidid pinihas busawo may siya taboko na minamatay. Okay. Haro iso kagayat tot ay ginawo dati dahiti. Kumuhan ko po kagayat nga hargati pagangatan dot karamayan. Narita ni mo tidihitid. Ilo na po nga cadangan di Biliam. Inuman di siyo mano ko na po nga iya tipo horondo kayo ka. Pinapaharok karamayan hara di mo ginom-ginom kaubasanan wanda ti diri sumambak kinorohingan diolo nga tempo dendo nga yodit haro mo ti awayaan dati diolo oy paingkura mari moy taho kamo
Ino po'y pangalapan di nga kailan ta ko'y o kani ko kapihunong ka katumayaan dati. Nga hiti na po dati itihom harati kapurimanandat hormat kuma katumayaan da suway. Nga ilo na pagyat tulon da Israel hilo, rinumikot yolo, miyampay da tinumanud mampay di karamayan. Nuno na pa ipendalanan di tulon, iyala nga pa pendalan. No ba di retired di. Angaw kau, hikakusayan tumikid da tangondu, kabadi. Iri na hit, nakapalid. Ila tulon da Israeli no korikot. Aramay katil. Ilo nagimatudikot ay kakuaan dat ay tumanod na pod. Kitab pangkot ba nga may na pod walay iharot minidupagun nga lobi sonong ko may dit walay hara rumamay ka. Tapot tibigya bo. Mantada di hara midupagunam hirinod ayay na ginawa dati tokom kinorohingan po to soro. Ngamoy na pod ikaramayan hano hom asaro kinorohingan. Asaraw na pa nga ini sumambayang makan lah. Okay. Jadi intangan to na padilat naway andilolo nga kapagulo kono pa katagu nagimoy. Sakira na pod kakano mangagit painumon da suki kapingkur nagimoy. Tu sakira na po may kadiyam katanod kadi kaubasanan dilo kamon na po nga nakatangkid to ko nagyad miyagali la tulon da Israel. Ihon na po angatan ko may kawin moy bo. Nasorohon na dati la nawayan la tulon Israel rinumikot yelo dit karamayan idi nuno na pa'y sambahon dit tangolun ilo nga sumamba nuno pa'y paindalanan ilo nga tumanod kamon pa nga nuno na pa hipadayakon nga ilo nga maningkapi ka daw iri bagyahit iri masaalan di mo kamon pa ihati nga sakira na pod kapuriman kad ay bayatid dit karamayanom ay kasalai karikatan to ko. Karikat ko nga papatudok ko iya po nga sangulun pananod do kinorohingan giya. Ino po hi kasala dahil lalo nga ay tumanod ka dit korohyan paindalanon dilo dit akapyontok do katumbayaan to ko. Iri ko kumayso kumaduo to kom ilo na di tagay ko bungahan. Ino pa kumon kulod aga ko bungahan nga iti kongonduan bo. Tokay. Mantad ti pamadilay dom iti napot komondo tangondu iti hom ay osili nakasarid. Ikamoyondot pangimbayat. Sunong karetan lo kongonduan no bay no. Osili na komondo pangimbayat. Sa kirang mintong takod dit sukandat bakusing. May papatayanggit around ko pero nga ako po kumbala ko gito kusaya mongigit itil round pertama round ko pagulo round ko duo ko talo ako kumbala ko gito kusaya mongigit dihoy dadid akon ko imay papailad mangigit round ko pero nga isumandakot ongon akon ko harus sikot ay sa sikot ay
Iya lo nakanta ko mo nilo bo. Sakira galit nga korita man patayang nga kaubasan iti kongonduan at onwon hinggo wanda ti kakusayan da hinggo padi pakayan da mato. No di milom mangilag. Sakira mangilag nga mo da sidi kadungur at sakira manaw-panaw. Terpaksa na di mihintang na padi lagi. Nga ikagwi tagayo kabungahan da hitid iti kitab bilangan 25 nga moy gia pagangat ti lo kongonduan ka yedit milo-milo podan kokito no mo nga iti na ba nga moy pagangat tokoy agat ti pagumbalan ino pa'y kongondan ding tokoy sakira na padi kapiyad harahi mamusarot titi ba kadit ang sado kapiyat saro sera na pod orikot nandati kamoyan dot tadaw panginggoritan tumbayaan ako dot ilo ni pian nadandan to ko tadaw koy sisaan da hugama ka orikot na po itimpo di nga kapuriman to konod ino po hit panginggorit nga iborosan dat po nakumbal dat nakoindalan mantadilaid iti nagibahino ka kumuno po hibat di kapyo panginggoritan nga umbal itong kusay mamusoro ay sudah pasti ay lahan to ko nahitid di iti na po kamundat di anyaya di man inggorito ino po hit panginggoritan di nga ihukuman dat muntok katinan umbal dat ikasag kapyo hit pahagahagon kapyo hi anam-anam dilaid nga ngon nando ano tanak num man kaya nando talingom pa tumanod ka kamo amo payusan talingom ya didit irihit bayangan dot kita dati mailan makukuro kapyad belum iya di kapyo ko iri ni to sosaro dati doon do nga ako iri na pagyad ino pa'y pamaratu idi nga magisusuay mo haroy kantay pamaratud gisumbo orwalan to ko nga haroy pamaratud okon no ko tinan dati aratu nga iman dati kadaw iso na pamantad nga buli jadi ilo tangondo songinggil to ko ako kuronay kakusayan songinggil to ko to ino pa di himoy papatad do takanon nga songil langgoy kongonduan ako kurot ako no harohit pero nagitaon ko din tanganga na kakupot antakan di kosoro ko pa'y pagibabarasan dit itanganak wagu kakusayan tuk okukuran madid orikoti tadaw dim gilon to konondo nga komondot man inggorito nga ay aratu umbalo no di diri gilan idi hito nga sumuandak songil langgoy moy po tado makanan mamagayat tagidi dia kan gaso nakanto ribo nga ay masuk akal mo tigiyahoy na kumbali nakajadid muntak itulon Israel dilaid nung kadhod ya mulai labang sa itu berzina dengan perempuan-perempuan Moab
Umuyan dat agayo pagumbalan ti kakusaya na eh. Putulan, putulan na gid. Asili di sida-sidad. Sakira nga ieu di garing. Sakira na pod inamaten nuhot manumpali diam kondulon. Inolongan nuhot manumpal putulon. Ino po di tasaruhot korotuan ang putulon. Ay. Ay lanong pangkura kapila ay. Oke, jadi ino po di hit ay kasunsudon datid mo ito kanarikot ti karamayan dat okon ko isisok katumbayaan nga miagalon na tulun Israel. Buli jadi miagali di kasunsudon. Mumbadi may tanudit kaubasanan dilo, pinting ubasan dilo. Oke, jadi kita no po dati rumikot to ikaramayan dawokon ay bakasala nga sayrad harohit paindalanon dilod kopiyon tokit pananuda ng korohian kinorohinganom to kanagya tumanod tu sakir na po tumanod to ko irinandod ina po hit ay koposyon datid iswang garuhani nga ay siya pisuwayan dat umatulon da suway. Di pa usaw ni Lot putulon hara di magihubot tuod-tuod. Okay. Ino po hit minomon said ino po ginawa katagadan da kinorohingan nga napisok nga sayra dat minay pinihas pamagusa di dua tulun numan di siya patayo. Tiborosan dat itinamon sa duso dat labi pandad iswanggot perzinahan nga misok-lisok. Nga itinopodit naroy tanda hiti iswang ayat ko onom. Tarang-tarang itaguangan di tulun-tulun da Israel. Itaguangan di Musa. Ay so na kumon na misok-lisok. Pamanaw minta nga na pamato. To koy. Oy hitan to gandat di kapiyo bo. Ihati na po momidusa to ko misok-lisok. Atoy. Asalat ino po tindakan to kadi nga misok-lisok nga haro rakantit kapiyo dito lisokon to ko. Nga suway maganda mikaruhang mo. Ino po gay oritan dilo nga okon ko mikaruhang. Saran to gandod tok arat mo ti di komendo misok-lisok. Okon indo ko tok kom pokakabon di hawalay ki. Ada kondo pa mo sarot ti tok kasansala mo ti di ti palajaran to kon iya din na saraw dok yo. Kada lisok-lisok ko kan ikudi kan. Nga ay lahan to kay apurimanan to kay tisom-tiso iti kantakan kawawaya onto ko nunuhiman dati paburuo. Apurimanan to kay rid hapoy ngontok. Tu modasi ka na pod akitawokon hali piad ino po hit in paindalanon no di nga okon ida ka arat nga mantadidit ralan no po paindalano kontok iridid misok-lisok di madasid akito ano kontok kini tiadi. Oke, jadi
Mila di borosan dat ila na po korban nila dua tulun nila nga po nakasagit tabo nila tulun da Israel. Pero na di napatay. Dua na ho po da 4,000. Iya na po wayo anom akay ay hitan no gato pero na po di tapatay ti ka. Kampung-kampung dati nga kaubasan mo ti iyo dito sa raw dati. Haro no po no hikantakan diri kampung di rumah Sam. Oh, no kanda dati. Oh, gara-gara na di Mary Loso dilom iyo iti di haro ko bungo ti bo. Haro ko bungo. Yo Mary Losod bugi ako bungo di bo kando. Haro hitiad di. Kampay nga ay na po di adahon ka. Ila tulun Israel, doon na po na 4,000 napatay. Manta dila ay pinaindalan dila pira-pira tulun. Okay. Bahagian nakalimpupusan na pelajaran dati. O insanan to kono po nga haroy kalau mo kon dati dada mo toko dot monong kigomo sidit pagumbalan miampay kasilapan toko nga haroy tulun dot tarang-tarang got momili dot tumanud diti korohyan na pumagunan o papatahak ko kaposian diolo kumakasanangan pumagunan hali piad ino pa'y kasunsudan daw nga kapatayon. Ino pa dido sa hidi nga popoylih dat iti na papangampunan da kinarahingan nga mimpay-mpa na bahaya. Okay. Right na po ko korohyan na pumagunan. Yoho nga iyo di na to soro. Oroh ya ni dato soro. Sayra ko kita to ko diwo ko dat ay laja kano po ay papindalan ni korohyan na pumagunan. Iyaw nga aya ukur madadit tilo kamintalang karit pemusarahan dati di bo. Nga daw ginawo kana magaling mo muna madi ki. Haro ni tarang-tarang got o kita datid popindalan dit korohyan dilo tumanud dit dum pamagunan. Hali piak koilo hilod irin po nga kontok. Iri na bagay pilihan daw diwat di. Ipinihas tanak imam wat gaya di Elizar minay pamagusa di 2 tulunid di gisom bohiriswang kimam numandi siya tauboko ilo gaduo itulun da Israel nagi itandu idi. Ina pa di hitusunggat ay no kontak itulun Israel nga no tingkod. Iyad di no matiki na sunsudan montak dialo dit tumomod da mamili dat aralan dat duso. Okay. Jadi ay so nasuway ay patandasan dati nga dati na ginawo dat mamili tokod aralan dat tumongkiad ka sumimpang patumangkid tay ko tumilombus tokod iralan do kinarahingan. Hali pian no nuan toko batos so ino pa'y kasanangan iti nga ay otori mo dati titungkap kinarahingan sa rakarikan dokumenduo nga umbalan toko mangigitiri moy do ino po hit ginawa dati orohian da ko kita ti karamayan pamagunan nga opusus dati. Noritan itid, oh iya, tako na po dahara ko lumukon.
Mungkin dah haray na ratu. Haray dada mo tapay ratu. Nga sonong no dahara kasari da ginaw dating gumuli. Makiyuhup ta ka kinorahingan mo'y ina po'y kapurimanan di nga ay ada dati otilambus suway ka opusus dati patilambus takad agiro ta iswang tumanud di boros-boros sa kinorahingan. Okay, pahitian takan dati pa namarasan dati tutong bayan no. Kung sikaw dot kinapagyampayan to ko. Ano misisa to ko di iswang samayan. Kinorahingan iswang kerajaan sorga kung sikaw dot tuwang diti insan pakagud nakanwihay dat minangintang boras-boras no. Nakita nagidahay kanta kandit pananon di laid nga makianwi hapanghupan supaya kanwi hamanon libamban dit son tabi pagumbalan ang pangimbayat ta pumagunan kumadahay. Kung sikaw nagituhan mantad sa kadungno gisambot. Tatuang ubay no kanwi hadat rumihat tada da suwab pati lambus hay buruan dahay. May nihay anway kalidasan datinan gisambot iringa milad hay gunoon montak na palayanan. Ampunan tayo sanan do sa dahay pinasambayang dahay sa ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, ingka nati panamarasan dati hinakaw po sunong tatuong Santa Biboras at nakapigis sa ginamo tay ko kontak ko masaraw purimanan na ko siyaw to insanan pa rin mantad ko lumukon ko may na dati igitay Santa Bit kapiyontok dokorohyan kinarahiman hinakaw po. Ikatan